OK， 好啦，今日咧將會講點樣用一個 Python 嘅 package 叫 pathlib。佢主要做嘅嘢就係，譬如你想出一個 path 啦，個 user 咧有可能用 Windows 啊，有可能用 Linux 啊，有可能用 Mac 啊。咁大家都知道喺 Windows 同 Mac 咧，佢哋嗰個 slash 咧係唔同噶，所以咧我哋就需要將個 file path 咧變成一種統一處理嘅方法，就好似我呢度有個 function 叫做 get path 咁啦。你見到個 path text 嗰度咧，就係一個 string 啦，即係我換句話講，我將佢變成一堆字串一個 string 啦。咁就係咩咧？就我個 current working directory 啦，就係呢個 Python 嘅 file 所處嘅嗰個位置咯。因為佢係一個 function 啦，所以你可以之後 call function 嘅時候咧，就自己再 redefine 都得嘅。咁呢度咧就我就叫做一個 variable 啦，叫 cwd 啦。因為我用咗 pathlib 啊嘛，咁所以我呢個 path text 咧，我就照樣用翻 Mac 機嗰個 backward slash， 你見到我 backward slash 啦，跟住然之後黐住個乜嘢 path name 啦。咁 path name 喺呢個 case 上面，因為我係用 language.csv 呢個 file 啦，嗱我就係呢個 file 啦 lang.csv 啦，喺邊個 folder？ 喺 G drive，which is 係我 SD card 啦。跟住然之後 pybkp 咧 Python bookkeeping 啦，然之後就 language.csv 咯，你見到 type 係 .csv 嚟嘅。呢個就係個 path name 就係 lang 啦，然之後 .extension 啦，我個 extension 係乜嘢咧？係 csv。呢個 ext 呢個 variable 咧就可以俾你自己 specify 嘅 extension 咯。咁喺我呢個 case 咧，你見到我下面呢度咧 lang path 呢個 variable 咧就 call 翻 get path 呢一個 function， 呢個 function 有3個 parameter whatever 咯。第一個就係 cwd 啦 ，which is 係我頭先上面講過嘅 get current directory 啦，直情 store 咗一個 variable 叫 cwd 啦。第二個 parameter 咧就係 path name 啊嘛，係咪？咁我 path name 係乜嘢？頭先我講過啦，係 lang 啊嘛，我個 CSV file 叫做。跟住然之後 extension 係乜嘢啊？係 CSV 啦，你見到呢度。咁 that's why 咧，如果我 run 佢嘅時候咧，嗱，譬如我改啦，我唔叫 lang 啦，我嘅搵個 file 啦，喺翻呢一個 run exp 呢個 Python file 入面嘅嗰個 directory 啦 ，which is 係 G drive pybkb 啦，譬如我叫 fill 啦 ，OK 呢一個 fill 啦，咁我改佢做 fill 啦 ，FRELD 啦，佢都係 CSV 嚟噶嘛，係咪？我 save 咗個 Python 啦。嗱，你見到我呢度上面咧 st.write 我個 current working directory 就係 G drive pybkp 啦，跟住我呢個 st.write 呢一句咧 this is your lang， 跟住然之後個 path 啦，你見到呢度啦。嗱，因為我冇改到呢一個 lang 啦，係咪？譬如我改佢做 fill 咁啦 ，save 啦，咁你見到呢度係咪變咗做 fill 啊 ？This is the fill， 跟住然之後就係我個 path 啦 ，G drive pybkp fill.csv 咯，咁跟住下面呢度咧，譬如我 language， 嗱唔叫佢 language， 我叫佢做 fill 啦，呢度嗱統一啲啦，其實就唔應該叫 lang path 嘅啦，之後應該叫 fill path 啦，咁我改咗佢做 fill 啦 ，save 咗個 Python file 啦，咁呢度就變咗做個 fill 咯，其實係呢個 fill 呢個 CSV 咧呢度啦 fill 啦入面嘅嘢嚟嘅，你見到其實就係呢啲嘢嚟嘅啫。呢度 ，OK， 有 reference 啊 ，field name 啊 ，Japanese 啊 ，Chinese 啊咁樣咯，呢度咯，改翻佢做 language 先，咁呢度叫翻做 lang 啦 ，save 佢啦，咁啊變翻做 language 啦 ，OK， 咁呢個就係 pathlib 所做嘅東西咯。嗱，我 recap 一次啦 ，pathlib 咧就係幫我哋將 file path 咧變成一個可以喺 Mac 機、Windows、Linux 就住個 user 用嗰部機個 OS 去出佢個 path 咯。你見到我呢度啦 ，even 我個 path text 係 backward slash 啦 ，which is 係 Mac 機嗰個 convention 啦。咁但係我喺 Windows 嗰度 run 呢個 app 噶嘛，你見到我出嚟嗰個 file path 咧係 forward slash 嘅。咁今日就係咁多先，好，拜拜。